Las luces del teatro degollado vibraban como brasas cuando se oyó «¡Estás borracho, José Alfredo!». El murmullo se volvió cuchillo y los violines quedaron colgando en el aire. Jorge Negrete dio un paso al frente con la mirada fija en el patio de butacas, y el país contuvo la respiración. El telón aún olía a madera vieja y barniz cuando entré. Sí, yo, el narrador que camina entre bambalinas, y vi a José Alfredo acomodar el sombrero negro con manos que sabían de carretera y madrugada. Afuera, Guadalajara temblaba de orgullo. Los portales, las bugambilias, el rumor de los tranvías y ese cielo de octubre que parece un pañuelo recién planchado. Dentro, un mar de trajes de gala brillaba bajo la lámpara central como si cada foco fuera un secreto. Los violines atacaron la primera nota y el arpa respondió con una dulzura que desarmaba. José Alfredo respiró hondo. Sostuvo el micrófono como quien sostiene una promesa y dejó caer una estrofa que olía a cantina, a polvo y a beso. La clase de versos que hacen que el pecho aprenda a doler y a curarse al mismo tiempo. Al costado, Jorge Negrete, impecable, elegante, dueño de esa presencia que puede enderezar una columna y apaciguar un motín, calculaba con el oído. Sabía que una noche así se defiende con disciplina, no con desplantes. El primer aplauso fue ancho, redondo, el segundo más caliente. Las señoras en los palcos se acomodaron los guantes. Los charros al fondo alzaron mentón con orgullo. Yo me moví entre tramoyas, atento al telégrafo invisible entre ambos, una mirada de José, un leve gesto de Jorge, el bandoneón de la orquesta respirando en conjunto. Todo iba a ritmo de relámpago contenido hasta que desde la penumbra del tercer balcón estalló la piedra. «¡Estás borracho, José Alfredo!», tronó la voz áspera, con esa impunidad que dan la altura y la cobardía. El teatro se quedó sin aire. Un vaso tintineó en algún lugar. Una mujer ahogó un «por favor», y los violines, que todavía sostenían la nota como si fuera una cometa, se aflojaron de golpe. José Alfredo parpadeó, clavó los ojos en el origen del agravio, y el silencio comenzó a hacer su trabajo cruel, agrandar, distorsionar, desfondar. Entonces caminó Jorge. No fue un arranque, fue un paso estudiado, limpio, como si cada huella debiera convertirse en regla para los que venían detrás. Me acerqué lo suficiente para escuchar el roce de su botín con la duela. El público lo miró avanzar y no faltó quien creyera ver una chispa de enfrentamiento. Pero la barbilla de Jorge permanecía serena, la espalda recta, y sus manos, lejos del puño, pedían voz. «Señores», dijo sin alzar demasiado el volumen, como si la autoridad tuviera su propia acústica, «en este escenario no se grita para ofender, aquí se canta para vivir». La frase cayó con el peso de un código. Hubo quien bajó la mirada. En el tercer balcón, una sombra se encogió. José Alfredo exhaló apenas, como si le devolvieran un pedazo de aire. «Si alguien viene a insultar», continuó Jorge, «que baje y me lo diga mirando a los ojos. Y si viene a escuchar, que respete el silencio que sostiene la música. No fue desafío, fue enmienda». Volteó a José Alfredo, y en esa sonrisa mínima estaba la complicidad de los que han visto amaneceres desde la parte equivocada del bar. Yo supe que esa noche se iba a contar por décadas, no por el agravio, sino por lo que vendría después. La orquesta tomó el pulso. José Alfredo acomodó el micrófono con un gesto firme y dijo, con esa voz de hombre que admite sus derrotas sin pedir perdón por sentirlas: «Vamos otra vez». Y fueron. La misma canción, pero con una hondura nueva, como si la herida fresca hiciera más verdadera cada sílaba. El público escuchó con la espalda recta. Los ojos se humedecieron sin autorización. En un pasillo, vi al encargado del sonido presionar los labios, orgulloso de ese equilibrio sagrado en el que nada sobra y nada falta. A mitad de la estrofa el grito regresó, pero esta vez no desde el balcón, sino desde los palcos. «¡Salud, maestro!». No era burla,
Era un puente. Jorge aprovechó la rendija y se adelantó, sosteniendo la armonía con una segunda voz que se posó como pájaro en el hombro del verso. Melodía y defensa, arte y carácter. Cuando terminó, la ovación fue un río. Y sin embargo, detrás del telón, el rumor seguía zumbando. ¿Quién había sido? ¿Por qué? ¿A quién convenía manchar la noche? No eran preguntas de chisme, eran pistas de un hilo que, si uno lo tira, revela más que una ofensa. Lo vi en los ojos de Jorge, que no volvieron al aplauso, sino a la oscuridad del tercer balcón. Lo vi en la mandíbula de José Alfredo, apretada, no por coraje, sino por memoria. Porque hay agravios que no nacen del impulso, nacen de un plan. Y en Guadalajara, esa noche de octubre, la historia apenas había dado su primera campanada. Cuando el telón bajó, el aire seguía cargado de ese silencio que solo dejan los escándalos breves y profundos. José Alfredo salió del escenario sin mirar a nadie. El sudor le empapaba la nuca y en su mano el sombrero temblaba como si aún no oyera el eco del insulto. Yo lo seguí a distancia, con la sensación de estar presenciando un momento que cambiaría el curso de más de una amistad. En el camerino, el olor a tequila, loción y polvo del escenario se mezclaba en una atmósfera densa. Jorge Negrete entró detrás de él, cerrando la puerta con calma. No había reproche en su voz, solo una serenidad que imponía respeto. «José, no te rebajes por una voz cobarde», dijo colgando el sombrero. «Tú sabes quién eres y lo que vales». José Alfredo lo miró con una tristeza que dolía más que la rabia. «Jorge, me gritaron eso frente a todo México. ¿Cómo sigo cantando con la garganta llena de vergüenza?» «Cantando mejor», respondió Jorge sin vacilar. «Que el dolor afine lo que el orgullo a veces desafina». Esa noche, Guadalajara se llenó de rumores. Algunos decían que el grito había salido de un viejo rival del gremio. Otros aseguraban que era una apuesta, una trampa tendida por productores que querían verlos caer. Las cantinas de la calle Pedro Moreno hervían de teorías. Yo, que lo vi todo, sabía que había algo más. Una sombra que se movía entre las filas de aplausos, alguien con demasiada precisión en la puntería del desprecio. Mientras tanto, Jorge se adelantó al día siguiente. Citó a los músicos en el Café Nápoles y habló con esa voz firme de capitán antes del naufragio. «No quiero comentarios ni risas. Aquí nadie se burla de un hermano de escenario. El respeto no se negocia», dijo, y los mariachis bajaron las cabezas como alumnos ante su maestro. José Alfredo, en cambio, eligió el silencio. Pasó 2 días sin salir de su habitación del Hotel Francés. Desde la ventana veía las torres de la catedral y escribía en un cuaderno arrugado. Nadie sabía qué anotaba, pero el conserje juraba oírle murmurar versos entre lágrimas. «Si me gritan borracho, será porque canto con el alma desnuda». El tercer día, Jorge fue a buscarlo. Subió las escaleras con paso firme, golpeó la puerta una sola vez y entró sin esperar respuesta. Lo encontró con la guitarra en las rodillas, componiendo. «¿Qué es eso?», preguntó. José alzó la mirada. «Una respuesta», dijo, «pero no en palabras, en canción». Jorge lo observó, en silencio. Sabía que los artistas verdaderos no devuelven las heridas con insultos, sino con melodías que duelen más. Esa noche, antes de dormir, Jorge escribió una nota en su diario. «Cuando al genio lo hieren, el país gana una canción, pero si lo dejan solo, pierde un hermano». Lo que ninguno de los dos sabía era que el hombre del tercer balcón aún no había terminado su obra, y que la verdadera humillación apenas había comenzado. Esa mañana, el sol de Guadalajara parecía demasiado brillante para una ciudad que había visto tanto drama la noche anterior. En el café de la esquina del Teatro Degollado, los periódicos exhibían titulares ambiguos. «Tensión entre 2 titanes del mariachi. Negrete defiende a Jiménez tras polémico insulto». Las mesas servían de versiones y cada voz contaba una historia distinta, pero todas tenían un punto en común.
Nadie sabía quién había gritado. Yo lo supe antes que ellos. Lo vi aquella noche, escondido entre las sombras del balcón, con una sonrisa torcida y una mirada que no miraba al escenario, sino a los bastidores. Su nombre era Ernesto Cárdenas, un empresario de giras, ex representante frustrado y, sobre todo, un hombre resentido. Había intentado sin éxito fichar a José Alfredo años atrás, y había jurado que se lo cobraría el día que pudiera. Esa tarde, Jorge Negrete fue convocado por la prensa a una entrevista en Radio XEW. Lo esperaban con micrófonos, preguntas afiladas y una intención clara: provocar. «Dicen que José Alfredo estaba ebrio en el escenario», insistió un reportero. «¿Usted lo defiende por amistad o por estrategia?» Negrete clavó los ojos en él. «Lo defiendo porque sé distinguir una copa de una calumnia», respondió sin temblar. «Y porque ningún hombre que ha dado tanto al alma mexicana merece ser juzgado por una sombra en un balcón». La entrevista se volvió leyenda, pero no todos la aplaudieron. Esa misma noche, en un despacho lleno de humo, Ernesto Cárdenas golpeaba la mesa. «No era así como debía terminar», gruñó. «Tenía que quedar como un payaso, no como un mártir». Alguien a su lado, un joven cronista fácilmente manipulable, le sugirió una nueva idea: filtrar una foto. Una imagen de José Alfredo con una botella, tomada meses atrás, pero acompañada de un titular falso: «La noche en que Negrete lo sostuvo para no caer». La prensa amarilla olía a sangre y ellos sabían cómo usarla. Mientras tanto, José Alfredo volvía a los escenarios, todavía con la herida fresca. Esa noche cantó «Si nos dejan por primera vez» ante público reducido en un bar discreto de Tlaquepaque. Nadie hablaba, nadie se movía, solo él y su voz. Al final, Jorge entró sin avisar, con un aplauso que rompió el silencio. «Eso», dijo, «es lo que no entienden los cobardes, que el talento no se emborracha, solo siente más». Fue entonces cuando un asistente irrumpió con el periódico recién impreso. Lo dejó sobre la mesa. El rostro de José Alfredo desenfocado bajo un titular venenoso. Jorge apretó los dientes. «Ya sé quién fue», murmuró. «Me estremecí al verlo. Esa mirada no era de artista, era de soldado. Sabía que iría hasta el final». Esa misma noche subió al auto y condujo hasta la casa de Ernesto Cárdenas, en las colinas. No llevaba escolta ni prensa, solo una determinación limpia, afilada. Cuando Ernesto abrió la puerta, aún con la copa en la mano, la presencia de Jorge lo hizo retroceder. «Usted no entiende lo que está destruyendo», dijo Negrete, avanzando despacio. «Las canciones no nos pertenecen, son del pueblo. Y cuando ensucia a un hombre como José Alfredo, ensucia a México». Ernesto intentó disimular con una sonrisa, pero la voz le tembló. «Solo dije la verdad». «No», corrigió Jorge, «dijo lo que vendía». Salió sin cerrar la puerta. Esa noche no hubo golpes ni gritos, solo una advertencia que resonó en el alma del culpable. Cuando el arte se defiende solo, los cobardes huyen, pero cuando lo defiende un amigo, tiemblan las ciudades. Y temblaron. Pasaron los días, y el escándalo parecía desvanecerse entre notas, rumores y giras. Pero en el corazón de José Alfredo, algo nuevo germinaba, una canción que no pedía permiso para doler. Cada amanecer lo encontraba en la habitación del Hotel Francés, guitarra en mano, escribiendo versos entre suspiros y tequila. Yo lo observaba desde la puerta entreabierta. La luz entraba oblicua por la ventana y en el aire flotaba un aroma a tinta y melancolía. Jorge Negrete iba a visitarlo casi cada tarde, llevando café y silencio, los dos únicos remedios que entendía. Una noche, José levantó la vista y dijo: «Ya está, Jorge. No sé si es venganza o redención, pero aquí está lo que me gritaron». «¿Cómo se llama?», preguntó Negrete. José sonrió, cansado. «El borracho, pero no el que cae, el que siente demasiado». La primera vez que la tocó, no había público, solo una docena de músicos y un amigo leal. La melodía tenía un pulso de despedida y una verdad sin maquillaje.
Jorge escuchó en silencio, apoyado en la pared. Cuando terminó, se acercó y lo abrazó. Esto no se canta para vengarse, José. Se canta para sobrevivir. Pocos días después, ambos decidieron presentarla juntos en un evento benéfico en el Teatro Principal de León. El rumor de reconciliación llenó los diarios. Negrete y Jiménez, la dupla que México no sabía que necesitaba. Nadie imaginaba lo que esa noche traería. El teatro estaba repleto, las luces bajas y el público expectante. José Alfredo, sobrio y sereno, subió primero. Llevaba un traje negro impecable y una calma que nacía del dolor ya hecho cicatriz. Jorge entró detrás, con esa elegancia de general que impone respeto sin hablar. Cuando los aplausos bajaron, José dijo al micrófono: «Dicen que estuve borracho y tenían razón, pero no de vino, sino de vida». El público estalló en risas y aplausos. Jorge sonrió. La orquesta arrancó. Y el borracho llenó el aire como una confesión colectiva. La letra era sencilla pero ardía. Hablaba de noches que curan y de errores que enseñan. Era México hecho música. Yo vi lágrimas en los ojos de gente que nunca se había permitido llorar. Y en la última estrofa, cuando José cantó «No me grites, compadre, si no sabes lo que duele ser hombre», Jorge se acercó, tomó el segundo micrófono y lo acompañó en armonía. Fue como ver dos almas reconciliadas con el mundo. En la penumbra del teatro, sin embargo, una silueta familiar observaba. Ernesto Cárdenas, el del balcón. Su rostro, ennegrecido por la frustración, lo decía todo. Había perdido. El público los amaba más que nunca. La prensa, antes hostil, ahora los llamaba símbolos de unidad mexicana. Cuando bajaron del escenario, la ovación no se detenía. José se apoyó en Jorge y susurró: «Gracias, hermano. Esta fue la vez que canté sin miedo». «Y yo», respondió Negrete, «la vez que vi al arte vencer la maldad». Esa noche, en los portales de León, las guitarras siguieron sonando hasta el amanecer. La canción de un hombre herido se convirtió en el himno de un pueblo que sabía levantarse entre lágrimas y orgullo. Pero lo que ninguno sabía era que esa canción sería la última que cantarían juntos. Fue en diciembre, cuando el aire de la Ciudad de México olía a ponche y promesas nuevas. Jorge Negrete regresaba de una gira por el norte, cansado pero altivo, con el porte de siempre. José Alfredo lo esperaba en el Salón Tenampa, ese refugio eterno de las almas que cantan para no llorar. Allí, entre guitarras y vapor de tequila, el tiempo parecía detenido. Yo estaba allí, testigo de un momento que la historia convertiría en mito. José alzó la mano, lo saludó con una sonrisa franca. «Pensé que ya no volverías», dijo. Jorge se sentó frente a él. Uno no se despide sin escuchar la última canción de su amigo. Esa noche no hubo público, solo unos pocos mariachis y el eco de las risas que habían sobrevivido a los pleitos. José afinó la guitarra con calma. Jorge lo observaba con un brillo diferente, como quien sabe que algo en el aire pesa demasiado para ser casualidad. «¿Sabes, José?», murmuró Negrete. «La gente cree que somos rivales, pero si supieran lo que nos debemos respeto», respondió José. «Y canciones». Empezaron a cantar juntos El Borracho. No como un número de espectáculo, sino como un rezo compartido. Cada palabra resonaba más honda, más íntima, más final. Cuando llegó el verso «Si caigo, no me levantes», que aprendí a caer cantando, Jorge bajó la mirada. Su voz se quebró apenas, pero la mantuvo. Nadie habló, nadie se atrevió a interrumpir lo que parecía una despedida. Cuando terminó la canción, el silencio fue tan profundo que se oía la respiración de todos. Jorge se levantó, estrechó la mano de José y dijo: «Si algún día me toca callar primero, promete que seguirás cantando por los dos». José, con los ojos húmedos, asintió. «Y si me toca a mí, canta tú, aunque duela». Un mes después, la noticia golpeó al país como un trueno. Jorge Negrete había muerto. México entero se detuvo.
Las radios interrumpieron su programación, los teatros cerraron y las plazas se llenaron de rancheras tristes. Yo estuve en el funeral. Entre coronas y pañuelos, José Alfredo cantó solo, frente al féretro cubierto de flores blancas. Cantó El Borracho, esa misma canción que había nacido del dolor y que ahora despedía a su hermano. Su voz temblaba, pero no se rompía. Era un adiós hecho música. Al terminar, el aplauso fue un llanto colectivo. José dejó la guitarra sobre el ataúd y susurró: «Te dije que si alguno callaba, el otro seguiría cantando». Meses después, escribiría su última dedicatoria: «A Jorge, que me enseñó que la dignidad no se defiende con gritos, sino con canciones». Los años pasaron, pero aquella noche, en el Teatro Degollado, siguió viva en la memoria del país. El grito «¡Estás borracho!» se transformó en símbolo de lo contrario, el día en que el arte venció al insulto y la amistad le ganó a la envidia. A veces, cuando la madrugada cae sobre Garibaldi y las guitarras suenan en voz baja, alguien dice haber visto dos sombras brindar en silencio, una con traje negro impecable, la otra con sombrero ladeado y sonrisa triste, y juran que antes de desaparecer entre las luces del mariachi se escucha apenas un verso: «No me grites, compadre, si no sabes lo que duele ser hombre».